Siyabonga ukuthi sesikhona kutamkhonta uNkulunkulu nalamuhla ekuseni. Thank you, praise team. Let's give them a hand, bathandekayo. Akusi praise team ye COVID kepha nje praise team, bathandekayo. Ngiyayibona nje. Ayihlanganisi ne COVID. Siyambonga ke uNkulunkulu, bangcwele, kwekuthi sesikhona njengoba sesishito kuva livi lakhe nanamhla ekuseni. Mhlambe singaka fundzi livi lenkosi lesitalifunza encwadzini ya Genesis, sahluko sika 26. Nawufisa sifunze khona kusukela kuverse 1. Mhlambe kwanyalo siyawuma ngaverse 12. Sitase siyakhona ke kuchubeka. Genesis sahluko 26 verse 1 kuya ku verse 12. But ke ngithi ke singafundzi lapho, bathandekayo. Asikhuthataneni kwekuthi lokubhalisa kwekuthi singenela yiphi inkonzo sichubeke sikwente, bazalwane, ngoba ngete sathi sengithi nje nyalo la because labanye bazalwane mhlambe babe sengakeva, labanye mhlambe kunetibambeko letitsiteni, so singakhuthata ke ukuthi for every session sichubeke every week sikhona kubhalisa so that sitawukhona ku-maintaina letinombolo tetfu. Nokuthi ke siyabonga, bazalwane, kusukumela etulu nekwekuthi sikwende konke lokufanele ukuthi sikwende. Kuyabonakala ukuthi tifonyo sitifakile sonke, cishe sonke, and ke ubuka tifonyo ubona timhibahiba. Buhle bakhona ke noko loko, bathandekayo, nekuthi ke sishiye lo mkhathi njengoba sifundziseka, and ke liciniso lithi lokhu sikwenta for our own sake, asikwendeli lomunye umuntu, kepha sitendela thina nje ke, bathandekayo. Siyabonga ke. Kuze singakhoni ke kushayisana naleta ulandzela inkonzo, ngicela sifunze, asifundzele make Mango from verse 1, Genesis 26, siyawuma ngelverse lika 12. Ngifisa kwekuthi sikhulume ngewekuthi yini lesingayentelwa ngumusa waNkulunkulu. Ngithi ke umusa waNkulunkulu, ngesilumbi bengathi ifavor yaNkulunkulu, kepha ke esintwini sethu ngenteka ukhandze ukuthi sitawuthi ngumusa, sitawuthi sihawu, sitawuthi luvelo, sitawuthi noma ngayini, kepha nje ke sifuna ukukhuluma ngaloko ukuthi umusa waNkulunkulu ungasentelani, bathandekayo. Asifunze ke from verse 1 kuya ku verse 12. Genesis 26, starting from verses 1 to verses 12. There was famine in the land in addition to earlier one during Abraham's time. So Isaac went to King Abimelech of the Philistine in Gerar. The Lord appeared to Isaac and said, "Don't go to Egypt. Stay where I tell you. Live here in this land for a while, and I will be with you and bless you. I will give you all these lands to you and your descendants. I will keep the oath I swore to your father Abraham. I will make your descendants as numerous as the stars in the sky and give all these lands to your descendants. Through your descendant, all the nations of the earth will be blessed. I will bless you because Abraham obeyed me and completed the duties, commands, laws, and instructions I gave him." So Isaac lived in Gerar. When the men of that place asked about his wife, Isaac answered, "She's my sister." He was afraid to say, "My wife." He thought that the men of that place would kill him to get Rebekah because she was an attractive woman. When he had been there a long time, King Abimelech of the Philistine looked out of his window and saw Isaac caressing his wife Rebekah. Abimelech called for Isaac and said, "So she's really your wife? How could you say she's my sister?" Isaac answered him, "I thought I would be killed because of her." Then Abimelech said, "What have you done to us? One of the people might have easily gone to bed with your wife, and then you would have made us guilty of sin." So Abimelech ordered his people, "Anyone who touches this man or his wife will be put to death." Isaac planted crops in that land. In that same year, he harvested 100 times as much as he had planted because the Lord had blessed him. Amen. Bathandekayo, ngile ndzaba lengifisa sikhulume ngayo ke lapha namhla ekseni njengoba sengishito. Lapha sifundza indzaba ya Isaac. Mhlambe kunengi lebesingakusho la kuyo, but ke mhlambe sitawuthatha nje ke lokumbalwa. Isaac uphila endzaweni lapho kunesomiso khona. Uphila endzaweni lapho khona kude kudla ngoba litulu lingabonakali. And ke uNkulunkulu uyamtshela ke lapha ukuthi ungasuki lapha bose uya eGibhithe noma kunendlala. And ngiyakuthanda ke lokho, bathandekayo, ngoba indlala iyanyakatisana. Indlala yendisana umdlula bengeke akhone kukwenda. Kepha Isaac utshelwa kwekuthi akahlale khona la noma kunendlala. Banekubantu labashintsha tikhundla noma labashintsha tindzawo tabo ngoba bezama kufuna lokuya ethunjini. But ke ngilandzeke lo verse 12 lapha lekuyena ngifuna sikhulume ngaye. The Bible lithi Isaac kwathi kulelo ndzawo noma kulelo live lala kunena noma la kunendlala khona, wahlanyela yena noma walima. Kuthiwa ke ngaloyo mnyaka wona loyo wakhona kuvuna sivuno lesikhulu. Igama lenkosi malibongo. Ngifisa ke kwekuthi lapha ngithi kwekucala lesikubona kwekuthi umusa waNkulunkulu ungakwentela wona, ngithi ungakuphumelelisa lapho bangaphumeleli labanye khona. Umusa waNkulunkulu can prosper you where others are suffering. So uma sikhuluma ngemusa waNkulunkulu, sikhuluma ngekuthi lo musa wendelana lokuhle. Ngithi ke kwekucala ngiloko ukuthi uyakhona kuphumelelisana lapho yonke intfo ithi akuphunyelelwa nyalo. Lo musa waNkulunkulu uyakhona kwekuthi uthi wena kunendlala, litulu lingabonakali, kepha ukhone kulima labanye bangalimi, ushaye inala phakathi kwebantu labasendlaleni. Lokho kwentiwa ngumusa waNkulunkulu. So ngithi ke lo musa waNkulunkulu, one, utakuphumelelisa, it will prosper you. Uyawukwenda ukhone ukuchubekela phambili, uyawukwenda ungabulawa indlala noma kunendlala. Sengikhumbula abantwana bakaIsrael. iBhayibheli lithi kwathi eGibhithe uma kunendlala, bantwana bakaIsrael labe bahleli eGoshen. EGoshen kuthiwa kwakushaywa inala khona because uNkulunkulu abeyalele isibusiso sakhe kuleyo ndzawo leyo. So ngithi umusa waNkulunkulu uyakunika sibusiso lapho khona labanye bakhala, lapho khona labanye bathi siyahlupheka, kepha wena ukhona ukuphumelela. Wena ukhona ukuthi we lona wenta ngani, baze bathi mhlambe uyaloya, bathi uyathakatha, bathi unalokwa nalokwa nalokwa, kepha ngumusa waNkulunkulu. Bathandekayo, umusa waNkulunkulu usendela longeke ukucabange ngengqondo yakho. Because la njengoba sisho la sifundza khona, liBhayibheli lisitshela ukuthi kwakunendlala kulelive leli, but Isaac ngalathethembiso uNkulunkulu lamtshele ngato la ngenhla, lithi iBhayibheli walima kunalendlala, walima bonke labanye abantu bathi ngeke silime ngoba ayikho indlela ekuphumelela, kepha yena wakhona kuphumelela noma kunendlala emaceleni kwakhe. Ngithi njengemntwana waNkulunkulu litakunela esikhatsini sendlala. Njengemntwana waNkulunkulu umusa waNkulunkulu utawukwenda kwekuthi line la eceleni kwakho, wena ukhone kuphumelela, ukhone kuba ngumuntu lotawukhona kuphumelela, bangaphumeleli labanye. Yini waphumelela kwente njani? It's because of the favor of God. I have been favored by God. Nkulunkulu ungihloniphile, Nkulunkulu uyangihlonipha, Nkulunkulu ngipha umusa, lo musa wakhe ungenta ngikhone kuphumelela. Noma nami ngiphila kuwona lo mhlaba, noma nami ngiphila khona la sikhala khona sonke, ngako konke esingakhala ngako, but umntwana waNkulunkulu ikhona indlela yokuphumelela, bathandekayo. Kumntwana waNkulunkulu uyawukhona ukuthi aphumelele ngaso sona leso sikhathi leso. Ligama lenkosi malibonga. Verse 13 kulona lesahluko lesisifundzako lakami lethi, he continued to be successful, becoming very rich. Waqhubeka waphumelela, ngalokuchubeka aphumelele wasikhanzakala asanjingile kakhulu. Ngithanda lokuthi waqhubeka, labanye bemile kepha yena waqhubeka. Oh my God, labanye bathi akukhonakali ukuchubekela phambili, kepha yena wakhona kuchubeka. Wakuchubeka kanjani ye Isaac? It's because kunemusa. Lo musa ungifaka emandla ekuchubeka, and waqhubeka ke lapha waphumelela. Ngalokuchubeka aphumelele wase uba injinga lenkhulu, wanjinga kakhulu because uNkulunkulu wampha impumelelo. uNkulunkulu wamupha ukuthi akhone ukuchubekela phambili noma kunendlala lapho akhona khona. So ngithi umntwana waNkulunkulu akunendzaba ubhekane nasiphi isimo, usengakhona kuphumelela noma ngangisiphi isimo lesibhekana naso, lothi khanza ubhekane naso. Lapha kwakwindlala mbamba, Isaac naye abe phakathi kwalabantu aphila kulelive lelinendlala, kepha waqhubeka waphumelela. Haleluya. Sengikhumbula lomunye akhuluma athi uNkulunkulu ngasiye isikhathi ukuniketa umusa weku-overtake, overtaking grace. Ukhona kwekuthi sithi sihamba sonke sishayele emgwaqweni, sihamba siyale phambili, but akakho ikhona ku-indicate. Bathandekayo, I pray ukuthi namhla ekuseni leyakakho impilo icale ku-indicator lekhombisa ukuthi iya-overtake, i-overtaker bonke labanye labemile nabo labathi bayahamba, kepha leyakakho ayicale ku-overtake impilo, ayicale kuchubekela phambili impilo, ayingemi imiswe lelayini. Lithi noma lelayini lilidze lapho sicheckwa khona, kepha yakakho impilo icale ku-overtake. Hallelujah. Ayicale ku-overtake yakakho impilo, ithi mina ngiyaqhubeka ngiqhubekela phambili because khona la ngijake khona. Lapha iBhayibheli lithi Isaac waqhubeka waba successful and wase uba ngilonjinge kakhulu, waqhubeka ekuphileni kwakhe, waqhubeka wanjinga labanye basendlaleni because umusa waNkulunkulu wawuseti kwakhe. Because umusa waNkulunkulu wawumentela lokuthi akhone ukuqhubekela phambili. Ngithi bathandekayo, siyawukhona ukuqhubekela phambili noma kunje. Uhlelo lolabanye luthi noma kunjena lisekhona lithemba. Ngithi noma kunjena sitawuqhubeka. Ingoba lihlatshelwa kwethi siyawuqhubeka njalo njalo, noma amaza samakhulu, kepha siyawuqhubeka, siqhubeke siphumelele bathandekayo. Lokwenta siphumelele kulokuthi kunalomusa waNkulunkulu losetikwethu. Verse 16 kuyona lencwadi lasifunda khona leBhayibheli, singalothi Abraham, ngisho Isaac, waqhubeka waphumelela. Lakami lithi, "Finally Abimelech said to Isaac, 'Go away from us. You are becoming more powerful than we are.'" Abimelech inkosi yalapha ithi, "Wena Isaac uchubeka uba nemandla kunathi." Hey Nkosi yami, bathandekayo, ngithi umusa waNkulunkulu uyakukuphumelelisa, umusa waNkulunkulu uyakuchubekisela phambili, umusa waNkulunkulu uyawukwenta kwekuthi ube nemandla kwenza bonke labanye abantu. Ayi, lo musa lona bomake baseGibhithe nabomake bemaHebheru kuthiwa babethi uma bayobeleka, laba bemaHebheru bakhanzakale sebavele babelekile, ngoba bona babe nemandla kwenza laba baseGibhithe. Noma babephila eveni linye, bahlala endzaweni yinye, babeleka bonke, kepha laba baphiwa emandla because umusa waNkulunkulu wawusetikwabo, umusa waNkulunkulu wawukanye nabo. So lapha Abimelech lenkosi lena ithi, "Siyabona seninemandla kakhulu, wena Isaac sowunemandla kakhulu kunathi." Bathandekayo, umusa waNkulunkulu uyawukwenta ube nemandla kwenza bontsanga yakho. Umusa waNkulunkulu uyawukwenta ube nemandla kwenza nalabangetulu nalabangembili kwakho. Uchubeke lapha lolobona ukuthi Isaac sowunemandla kakhulu inkosi, ngumphathi walelive, kepha uthi ubabona abuka Isaac, uthi, "Wena Isaac, uba sisiyathi comparisha sine nawe, wena sowubonakala unemandla kakhulu. Ngalokho sonemandla kakhulu, sale usuka kule ndzawo yethu, sale usuka la ukhona khona." Bathandekayo, umusa waNkulunkulu uyawusuma ukuphumelelisa. Ngalesikhathi uphumelela, utakulandzela netitha takho, because impumelelo ngesikhathi uphumelela kusibo bonke labayakujabulela. Ngesikhathi uphumelela labaye bawuncifa. Ngesikhathi uphumelela labaye bathi, "Ngabe uyawubonani?" Ngesikhathi uphumelela labaye bawufisa sengathi ngawuyafa. Ngilokwenteka lapha kuIsaac. Kuthiwa ke lapha lo Abimelech wazihamba, "Khwesha lakithi, sale usuka lakithi, because unemandla kakhulu kunathi. Ngithi banikati balendzawo, wena ufikile nje kulendzawo, awusiye wakhona, kepha soyaphumelela, khwesha lakithi." Awu Nkosi yami, impumelelo leyoba nayo emsebentini iyawuletha inzondo kuwe, iyawuletha inzondo kulosebenza nabo, ilethe nenzondo nakubaphathi bakho, bakwentele luganga lothi ungacoshwa njani. Kukhona abantu labacoshiwe emsebenzini, hayi ngoba bente kabi, kepha ngaloko ukuthi bebabonakala bayi-threat, because uNkulunkulu abaphumelelisi. Isaac naye wahlangana naloko, wahlangana lapho sekuthiwa akahambe. LeBhayibheli lithi waqhubeka vele wahamba Isaac, because uma unaNkulunkulu akunenzaba ukuthi uhamba uyaphi, akunenzaba ukuthi ungacoshwa ubhekiswephi. Awu Nkosi yami, sengikhumbula abo Abrahama naLot. Kwathiwa helot ake ubuke wena uqale ukhethe ubuke live leli kahle bose uyakhetha suthi awubhekaphi. Lot walibuka wathi hayi nalaleli kahle wakhetha wase uthi ke Abraham hayi mina ke ngidawubheka le wase lalabheka khona noma kwakungathi kunetindzaba akuphumeleleki ngekumehlo emuntu kepha waphumelela kakhulu kwenza lona labethi yena uyaphumelela because uma unaNkulunkulu noma ungabhekaphi ikhona impumelelo. Uma unaNkulunkulu akunendzaba ukuthi ushona kuphi uyawukhona kuphumelela. iBhayibheli ke lapha kuverse 18 noma singaqala ku17 lethi so Isaac moved away, he sent up his tents in Gerar Valley and lived there. Verse 18, he dug out the wells that had been dug during his father Abraham's lifetime. The Philistines had filled them in after Abraham's death. He gave them the same names that his father had given them. Sawukhuluma ngalamavi lawa ngalenye ilanga. Verse 19, Isaac's servants dug in the valley and found a spring-fed well. The herders from Gerar quarreled with Isaac's herders, claiming this water is ours. So Isaac named the well Esek, that is argument, because they had argued with him. Okay, mhlawumbe uma uqhubeka ufundza ngalamavesi, iBhayibheli lithi Isaac nebelusi bakhe lapha befika khona abefika avule imithombo akhe imithombo noma agubhe imithombo kuchamuke emanzi. Bathandekayo, lala uhanjiswa uyiswa khona, lala umikiswa khona noma ngathiwa kahle ongasibi, thatha lipiki lakho, thatha lifosholo lakho, gubha, because lapho phansi kutawuchamuka emanti ekuphila kwakho. Ligama lenkosi malibonga. And sengithanda iBhayibheli, iBhayibheli esiNkulunkulu ubusisa umsebenzi wetandla tethu. Ngalo lokwentako uNkulunkulu utakubusisa, abusise lo lokwentako ngetandla takho. Bo Isaac bemba imithombo lapha, leBhayibheli lithi bathi babemba lemithombo kwase kuba neopposition, kwathi hayi le mithombo yethu lena, kanti le mithombo yayiyimithombo la beyivele ikhona imbiwe nguAbraham uyise wakhe. Utawubuyela etinzaleni takini bakubangise. But lapha lithi iBhayibheli Isaac waqhubeka wamba leminye imithombo, wamba leminye imithombo waze wafika lapho khona sebangasambangisi khona. Yabona lalo abakubangisako namuhla batawuthula kanye la. Lalabakubangela umsindo namuhla noma ngangiluphi ihlobo lwemsindo labakubangela lona batawuthula kanye langa. Wena qhubeka wente lokufanele. Wena qhubeka uphile impilo lefanele, because lolokwendako ukhona lobonako, uNkulunkulu ligama lakhe. And after all, wena unesibusiso saNkulunkulu, wena uNkulunkulu ukubusisile impilo yakho yonke, ligama lenkosi malibonga. Fisa kwekuthi sesiya ngasemaphethelweni, sifunze khona la kulesahluko sika 26. Ake sifunze verse 22. He moved on from there and dug another well. They didn't quarrel over this one. Nako lengikuthandayo. Asaqhubeka Isaac, wathi maqhubeka esuka lapha embini, esuka lapha kubangwa khona, waqhubeka wemba lomunye umgodi noma wemba lesinye si iwhale noma lomunye umgodi noma siyalo umthombo. Wathi mawumba lona kwase bayathula bangabasambangisa. Sengishito ngathi lalabakubangisako namuhla batawufika labo bathula khona. Lalabakubangisako namuhla uma usaqhubeka batawuthula, ngeke basaqhubeka bakubangisa. Igama lenkosi malibonga. Verse number 24. That night the Lord appeared to Isaac and said, I am the God of your father Abraham. Don't be afraid, because I am with you. I will bless you and increase the number of your descendants and my servant, for my servant Abraham's sake. Verse 25, Isaac built an altar there and worshipped the Lord. And I like that. Lapho kuvela khona uNkulunkulu akhuluma naye Isaac, Bible lithi wase wakha le altar, wakha indzawo yekudumisa uNkulunkulu lapha atawukhontela khona uNkulunkulu, because uNkulunkulu asabonane naye, uNkulunkulu asakhulumisene naye. And then he built an altar where he had to worship God. Nako la funa sifike khona bathandekayo, lokuthi noma ngakwenzakalani sisaqhubeka, asiqhubeke simkhonda uNkulunkulu, asiqhubeke sihamba kanye naNkulunkulu. Verse 26, yeah, now the verse lengilifuna. Abimelech lona siyawathi ukuthi ngile nkosi yalapha eGibhithe, noma inkosi yala Abraham Isaac abe khona. Ngile nkosi leyamxosha Isaac, lathi wena sonemandla kakhulu kunathi. But ake sive kuseyithini namhla la. Sunzele madam, verse 26. Verse 26. Yes. Abimelech, his friend Ahuzath, and Phicol Gerar to see Isaac. You. Abimelech nebangani bakhe besuka leGera lapha babexoshe khona Isaac, bamlandzela Isaac, beta batambona Isaac. Oh my God. Lalaba kuxoshile, lalaba bathi asisakufuni, lalaba bathi wena uyinkinga phakathi kwethu, batawuta bagijima bakufuna kanye la, because uNkulunkulu uyaleta isibusiso sakhe etikwempilo yakho. uNkulunkulu uyakuphumelelisa, uNkulunkulu wena usukhona ukuphumelela. Kuthiwa ke lapha Abimelech lenkosi yeda ilandzela Isaac. The next verse. Isaac asked them, "Why have you come to me, since you hate me and sent me away from you?" Yes. They answered, "We have seen that the Lord is with you. So we thought there should be a solemn agreement between us. We like to make an agreement with you." Siyabonga. Isaac, ngalokho phela ningixoshile, manje senifunani la kimi? But la kule ngulandzako bathi laba siyabona kwesinkulunkulu ukanye nawe. uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akanye nawe, then ngiko sikulandzela. Ngithi namuhla lababheka labaphambana nawe batakuxosha, batakulandzela, bakhanze lapho khona khona. Asive Isaac wendane etikwabo. Next verse. Next verse, madam. Verse 29. 29. That you will not harm us, since we have not touched you. We have done only good to you and let you go in peace. Now you are blessed by the Lord. Thank you. Next verse. Isaac prepared a special dinner for them, and they ate and drank. I like that. Isaac prepared a special dinner for them. Wabalungiselela lidina. Badla, banatha, bajabula, because Isaac abenesfavor yaNkulunkulu. Isaac abenemusa waNkulunkulu. Bonke laba baphambane naye bakhona ukuthi bete phambi kwakhe noma bete kuye. Ngithi ke umusa waNkulunkulu, ifavor yaNkulunkulu iyakwentela lokungetulu kwalongacabanga. Igama lenkosi malibonga. Verse 31. Early in the next morning, they exchanged oaths. Then Isaac sent them away on their way, and they left peacefully. Verse 32. The same day, Isaac's servants came and told him about a well they dug. They said to him, "We found water." Amen. Ungabuyiseli ngoba kubuyisela kwaNkulunkulu. Letitsa takho leticoshako namuhla uma setita titawucela kusasa, tamukele. Emva kokuba utamukele utiphe kudla. Nakhe sivumelwano. The Bible is the same day tisebenti ta Isaac temba umgodzi noma iwhale. Yini le whale? Umthombo. Temba umthombo, tatfola emanti the same day. The same day uyawenda uchubeke wente lokuhle, uyawuthola emanti, because uNkulunkulu uyakuthelela emanti ekuphila. Nako umusa waNkulunkulu losendela kona, bathandekayo. Ngithi lo musa waNkulunkulu uyasiphumelelisa. Lo musa waNkulunkulu usenda siphumelele nalapho kungabonakali kwekuthi uphumelela njani la. Ligama leNkosi malibonga. Sitawuchubeka in the next service. Cela siyithandaze, sibonge livi lenkosi. Babo ngcwele, babo thandekayo, siyakubonga Nkosi nalamuhla ekuseni. Siyawubonga umusa wakho, siyalibonga lithando lwakho Nkosi. Siyathandaza Nkosi, chubeka wente njengekuplana kwakho ngekuphila kwethu. Umusa wakho uchubeke ube kanye nathi njalo, uthando lwakho Nkosi luchubeke lusanele. Siyabonga Nkosi, hamba nebantwana bakho, sehlukana egameni la Jesu Kristu, amen.